لبيك اللهم لبيك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد. إن الحمد. والنعمة. والنعمة. لك والملك. لك والملك. لا شريك لك. لا شريك لك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cher frer, ser, avan nou rant dan nou size pou azordi, nou fer rapel lor de pwin ki nou pa finn pase yer. Enn, lor tawaf. Lor tawaf, kan nou pe dir enn personn pe fer tawaf, pli presizeman pou enn misie, lor set tour, li dekouver so zepol drwat. Lor tou le set tour. Me selman, lor trwa premie tour, li fer li ti galo. Mem ena enn kikenn akonpagne avek li, li pa mars normal. Li fer koumadir li pe fer enn ti galo, li fer sa trwa premie tour la. Nou dir bien, pwin ki nou pa finn pase yer, se lor trwa premie tour, pou enn misie selman, li fer li lor ti galo. Kanta enn madam, li mars normal tou le set tour. Answit, pou enn misie, lor tou le set tour, li met so zepol drwat deor. Lor tou le set tour, li met so zepol drwat deor. Deziem pwin, kan nou ti pe dir ki enn personn li pe fer tawaf, so wazou kase. Li sorti, oubien bann plas ki pre pou li fer wazou, li revini, li rekoumans sa tour ki li ti ete la. Me si li lor Safa Marwa, si li lor Safa Marwa, cher frer, ser, li pena pou sorti si so wazou kase. Kifer? Parski li pa kondision Safa Marwa pou ena wazou. Li pa dan kondision Safa Marwa kan enn personn pe fer li pou li ena wazou. Cher frer, ser, nou rant dan nou size pou azordi. Pou azordi, sa ki avek nou, se mwa lapersonn ki'nn al fer Hajj. Mwa lapersonn ki'nn al fer Hajj, mo'nn terminn mo Umra, alhamdulillah. Vedir, swa mo'nn raz mo latet, bazan lor kantite zour ki reste pou mwa, pou Hajj vini, ou mo'nn tay mo seve kourt. Mwa, antan ki enn fi, antan ki enn madam, mo'nn al fer Hajj, mo finn tay mo seve. Pou ena bann zour ki mo pou kontign res dan Maka ziska Hajj vini. Pou ena bann zour la, li kapav enn semenn, li kapav 5 zour, li kapav 10 zour. Bazan lor group ki mo'nn ale, ziska bann premie vol, et cetera. Me sa ki avek nou, mwa lapersonn ki'nn al fer Hajj, kantite, le nomb de zour ki reste pou Hajj rantre. Mo pou gagn bann zour. Boukou, kouma ena dir, bann zour lib. Nou dir bien, ant parantez selman, bann zour lib. Cher frer, ser, ofet, si nou gete, zame li ti lib. Ofet, si nou gete, zame li ti lib. Kifer? Nou koumanse nou gete. Dan lakreasion, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn akord sertenn plas, sertenn ler, valer plis lor lot. Kan nou pe dir sertenn ler, pli presizeman, nou pe refer a bann mwa. Bann mwa ki bann bonn aksion ena plis valer, se kat mwa: Dhul-Qa'da, Dhul-Hijja, Muharram e lemwa Rajab. Donk, sa ki avek mwa, mwa selwi ki pe al fer Hajj, mo pou dan Dhul-Hijja. Swa mo'nn ale Dhul-Qa'da, finn ariv Dhul-Hijja. Eski mo pou dan bann mwa ki bann bonn aksion ena plis valer, wi, non? Wi, mo pou dan sa mwa la. Deziem, se ki pou mo resi gagn Hajj le 8em Dhul-Hijja, mo finn koumans 1ye Dhul-Hijja, 2em Dhul-Hijja, 3em Dhul-Hijja, ainsi de suite. Kifer nou pe presiz sa? Parski li kler depi hadith le Profet sallallahu alayhi wa sallam ki 10 premie zour Dhul-Hijja, se bann zour ki ena plis valer lor sa later la. Nou pa pe koz lor lanwit. 10 lanwit ki ena plis valer, se 10 dernie nwit di mwa de Ramadan. Me 10 premie zour ki ena plis valer, se 10 premie zour Dhul-Hijja. Mo deza dan mwa Zulhijja. Mo dan sa 10 premie zour la. Answit, ki plas ki mo ete? Mo dan meyer plas ki existe lor sa later la. Mo dan meyer plas ki existe lor sa later la. Trwa rezon, ser frer, ser, trwa rezon. Pou kan mo finn fini fer mo Umra, bann bon aksion ki mo pe fer, se bann aksion ki pou ena plis valer. Enn, mo pou dan deza enn mwa sakre. Deziem, pa dan mwa sakre selman, parski Zulqaada osi pou enn mwa sakre. Non, mo dan enn mwa sakre e mo dan 10 premie zour Zulhijja. E trwaziem, mo dan meyer plas ki ena lor sa later la, dan Makka. Trwa rezon pou mo al konpran, ofet, bann bon aksion ki mo pe fer, kantite valer li ena. Nou sit li a tit dexanp. Mwa, lapersonn ki pe al fer Umra, mwa, lapersonn ki pe al fer Hajj, mo oule profite pou bizin ena enn lindi, enn zedi ki pas avek mwa avan Hajj rantre. Pou bizin ena enn lindi, enn zedi. Imazinn mwa, mo'nn gard roza enn lindi. Ki rekonpans mo gagne? Mo gagn rekonpans, mo'nn gard roza enn lindi, swivan prinsip Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Mo gagn rekonpans, mo'nn gard roza enn lindi dan enn mwa sakre. Mo gagn rekonpans, mo'nn gard roza enn lindi dan enn mwa sakre ki tom dan 10 premie Zulhijja. Mo gagn rekonpans enn lindi dan enn mwa sakre dan 10 premie Zulhijja, mo'nn gard sa dan Makka. Kat rezon ki fer sa enn roza la gagn plis valer. Aster mwa, non, mo pou gard lindi, zedi. Mwa, mo pa pou konsantre zis lor roza, me mo pou donn sadaka. Me la, nou aret enn moman. Nou dir bien, pou bann frer, ser ki'nn deza ale, kan ou sorti dan ou lotel, ou pe marse, ou pe ale, ou trouv ena zanfan, pena lebra, pena lebra. Ayo, get sa, pa prese. Nou din, se pa enn din ki nou reazir lor lemosion. Se enn din ki nou reazir dapre sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou ek so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou pou trouv bann lale la, bann zanfan la asize kouma enn lale kouma. Nou pe marse, nou pe al Haram la, zot an ran koumsa la. Inn asize anba. Pe kriye, pe plore, lame li pena, de lame li pena. Me atansion, ser frer, ser, nou dir bien, biznes sa. Biznes. Ou mont enn montagn kouma Jabal Nour, pli ot ki Sinion. Ou ariv lao, ou trouv enn dimoun pena lipie. Me kouma to'nn mont sa, twa? Kouma to'nn mont sa, to pena lipie? Ser frer, ser, biznes sa. Amene zis sa bann linterval la pou ramas kas sa. Mo oule et sir ki, ofet, kan mo pe fer sadaka, dan sa bann zour la, dan sa plas la, dan sa mwa la, nou pou trouv ki ena bann ron, bann kiosk ki finn mete, finn ekrir lor la, sadaka oubien kourbani, bann aksion lillah ki enn personn anvi fer, nou ale, nou kit nou kas laba. Li pou demann nou, nou pena pou donn li, non, nou dir li donn resi. Sa, mo pe et sir ki par lord Allah, mo bann sadaka pe al dan bann lie sir. Donk, mwa, lapersonn, kom rapel avek nou, avan nou rant direkteman bien dan le size, se ki mo ankor dan bann zour de Hajj. Vedir, mo'nn fini terminn mo Umra, mo pe atann le 8 Zulhijja vini, vedir zour Mina. Sa bann zour la ki mo fer, se lamem ki ena dimoun trouv letan lib. Ofet, li pa lib, ser frer. Se bann moman ki mo bizin profite, ki fer? Rapel momem, sak zour ki pe ale, se enn zour ki pe diminie dan mo bann zour ki mo bizin res Makka. Se enn zour ki pe diminie dan bann zour ki mo bizin res Makka. Donk, sa se bann prekosion ki enn personn li bizin pran. Pa les li anporte avek bann zour. Answit, parmi bann rapel ki vini, ser frer, ser, parmi bann rapel ki vini pou enn selwi ki pe al fer Hajj, ser frer, ser, kouma namaz fini, ki li swa dan Makka, dan Madina, kouma imam fer salam, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah," nou pou tann muazzin kriye, "As-salatu alal mayyiti yarhamukumullah." Ki li sa, ki li dir la? Kifer nou bizin reazir koumsa? Ofet, sa ki li pe dir, ena enn mayet la, nou bizin fer namaz zanaza. Lor sak namaz ki nou termine, atann pou ena enn, de, ziska mem trwa namaz zanaza. Enn namaz zanaza, enn salat zanaza, kan nou fer, ser frer, ser, se nou gagn rekonpans enn montagn Uhud. Enn montagn Uhud. Mwa, lapersonn ki pe al fer Hajj, mwa, lapersonn ki pe al fer Hajj, ser frer, ser, fer enn zefor. Fer enn zefor, aprann dwa namaz zanaza. Aprann dwa namaz zanaza. Pa vinn sa dimoun ki nek zis fer takbir, e apre sak namaz, ena namaz zanaza. Be kouma fer sa? Nek fer takbir. Ki mo pe fer alor? Ki mo pe fer? Mo ankor ena letan. Et sir e sertin ki pou ena namaz zanaza laba. Li pou vinn, nou dir dan Makka, meyyit. Meyyit. Meyyit vedir enn ki mor. Meyyit vedir enn misie. Vedir kan nou lir dwa la, nou fer li pou maskilin, o maskilin. Meyyitati, li vinn o feminin. Meyyitati, li vinn o feminin. Non, mo tann li dir, as-salatu alal amwat. Amwat, mo kone, ena plizier mayet la. Ena plizier dimoun ki finn mor la. Enn sel kou nou fer tou namaz zanaza. Ou plis ankor, mo pou tann, ala tifl, zanfan. Nou kapav dir, be ki, apre sak namaz pou ena namaz zanaza? Wi, ser frer. Parski imazinn ou, mo res pre kot Haram Makka, mwa. Mo fami inn mor, mo pou amenn li dan ti masjid la, oubien mo pou amenn li dan enn plas ki pou ena 2 milion dimoun fer namaz zanaza lor mo fami? Kot sa mo pou amenn li? Se pou sa ki nou trouv zot tou konsantre lor Haram Makka dan sa bann interval la. Donk, mwa ki pe al fer Hajj, atansion, li pa atase ar nou Hajj la. Me selman, mo pa pe zis al fer Hajj, mo oule retourn avek mo sak de bonn aksion par lord Allah ranpli. Kone ki pou ena namaz zanaza ki pou vini laba. Fini koumans aprann sa dwa la. Fini aprann bien kouma mo pou bizin fer namaz zanaza. Answit, parmi bann rapel ki vini, ser frer, ser, dan sa bann zour la, se nou pou trouv kan nou dan Moris, oubien ariv bann sitiasion, nou dimande, pena tigit delo Zamzam kot twa? Ser frer, ser, nou'nn al kot lasours la. Nou'nn al kot lasours la. Atansion, nou pena nanye kont okenn bwason gaze, kont bann zi, non. Me selman mo finn al kot lasours la. Mo bwar lezot kiksoz apar delo Zamzam? Eski mo trouv sa enn kiksoz fezab? Ser frer, ser, enn ti boutey. Enn ti boutey 1 lit, net glis li dan mo pos. Oubien trap li, rant dan masjid. Zame portie pou dir mwa kiksoz. Kifer nou pe presiz sa? Parski kone. Koumans prepar mwa depi aster la mem. Kan mo pe rantre avek enn sak, li pou aret mwa devan laport, li pou fouye. Apar savat, oubien enn Koran, oubien enn kiksoz ki personel, sipa enn mousala, si mo pe amenn sipa gro galon, oubien, li pou dir mwa kit li deor. Kit li deor, an vre, dan enn lot fason, li pe dir ou perdi li. Parski kan ou kit li deor, li pou gagn lipie taler la. Kifer mo bizin pran bann risk parey pou amenn dan masjid? Kone li pou fouy mwa devan laport. Pran boutey la dan mo lame koumsa, li pa pou dir mwa nanye. Ki mo fer? Kouma mo ariv, kouma mo rant dan Haram, mo pou trouv ki ena bann bidon delo. Kouma nou ti dir, li kouma enn gro pel, ena delo Zamzam ladan. Mo ranpli li. Sa, ki to fer avek sa? Sa dan lotel mo bwar. Be to pres bwar delo Zamzam? Wi, parski tou sa bann labwason ki vande la, dan mo pei mo gagne sa. Me delo Zamzam mo pa gagne. Delo Zamzam mo pa gagne. O maximum, o maximum, vinn enn personn ki, kan li laba, ser frer, ser, mo pe konsom delo Zamzam. Kouma delo ete aster laba? Kouma nou finn dir, li vinn dan bann pel delo, enn, de, trwa, kat, sink, nou pou trouv li lor lale. Me la, fer bien atansion. Parski vreman, letan mo pe konn delo Zamzam so valer, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma'u Zamzam lima shuriba lah." Delo Zamzam li pou sa ki nou bwar li. Vedir, si mo pe bwar delo Zamzam avek lintansion pou anlev maladi ki mo ena, Allah subhanahu wa ta'ala pou anlev sa maladi la. Si mo pe bwar li pou ogmant mo memorizasion, Allah subhanahu wa ta'ala pou ogmant mo memorizasion. Sa, se pou sa ki ou trouv ena dimoun trap delo Zamzam, kan ki li pe lir, li pe fer dwa. Parski kan li pou bwar sa, se avek sa lintansion la ki li pe bwar sa. Allah subhanahu wa ta'ala pou akord li sa kiksoz la. Eski mo les bann sans parey ale, ser frer? Eski mo pou al rod zi, mo pou al rod lot, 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 ki ofet, mo ena enn perl. Mo ena enn perl. Me selman perl la, nou bizin konn servi li. Ki nou pe rod dir par sa, lor sak sink pel delo ki ena, ena enn omilie ki ena ekrir lekritir an arab lor la. Lekritir la pou kouler ver. Li pou marke, "Ma'un ghayru barid." Delo ki pa fre, vedir li ordiner. Kifer? Parski tou delo la glase. Tou delo glase. Exsepte sa ki ou trouv ena ekrir lekritir ver lor la. Sa si ou pe dir, wi, ser frer. Parski imazinn ou pandan sink zour, mo net bwar glase, glase, glase. Ou trouv kan ariv zour Hajj, bagay la pena lavwa. Li pena lavwa, li fini, koumans gagn influenza. Be kifer? Parski dan Moris, mo pa abitie bwar sa kantite glase la. Laba, Makka, li deza dan enn vale. Sa lafoul dimoun la, saler lekor dimoun, mo pou res gagn swaf. Kouma mo rant dan masjid, mo net bwar glase. Mo net bwar glase, mo net bwar glase. Ki ariv mwa? Ki ariv mo lagorz? Kouma mo rant lasam, aircon. Mo sorti, saler. Mo rerant dan lasam, aircon. Mo rant dan masjid, aircon. Ki pou ariv mwa? Ki pou ariv mwa, ser frer? Donk, parmi bann prekosion ki nou pran, se ki mo kontrol li. Mo met enn tigit glase, mo vinn lot kote, mo met enn tigit ordiner. Mo remet enn tigit glase, mo met enn tigit ordiner. Personn pa pou dir mwa nanye. Personn pa gagn drwa dir mwa nanye. Me selman mwa, lapersonn, mo enn dimoun responsab, mo pran mo lasante kont, parski mo bann zour Hajj pe koste. Bann pwin, ser frer, ser, pou enn selwi ki pe al fer Hajj, nou finn get li kote ibada, me nou get li kote lavi reel. Antan ki enn Morisien, kan nou pe al fer Hajj, dan bann zour ki mo'nn fini terminn Umrah, ziska le zour de 8em Zulhijja. Kan mo'nn fini gagn mo lasam, mo finn dan lotel, mo fini al fer Umrah, mo vini, enn de bann pwin ki mo veye, konbien dimoun ena dan mo lasam? Pa pe dir lager ek organizater, pa konbien dimoun, non, pa lor la. Kifer nou pe dir sa? Parski li posib demin mo gagn zis de dimoun, trwa dimoun, oubien kat dimoun ankor, avek mwa fer katriem. Be ki problem? Problem, li pa enn problem li, me li vinn enn problem kan mo pa'nn konn deal avek lasitiasion. An dot mo, ser frer, gramatin letan dizon mo leve fajar. Sakenn pou servi enn sel twalet la, sa kat dimoun la. Sa kat dimoun la pou servi enn sel twalet, enn sel lasaldebin. Ou plis ankor, le zour de vandredi, toulekat pou bizin fer rousal la, wi, non? Toulekat pou bizin fer rousal pou al Jouma. Met li, sakenn pou pran 20 minit. Avek sa trwa dimoun la, 1 er-d-tan fini ale la. 1 er-d-tan fini ale. E dan Makka, si 9 er edmi, 10 er, mo pa trouv mwa pe pran direksion Haram Makka pou al Jouma, kan mo pe sorti pran mo mousalla, parski mo pou lor sime taler. Mo pou lor sime. Pa kouma masjid. 1 er mwin 2 mo rantre, mo gagn premie saf. Laba Makka sa. Laba Makka, ena de milion dimoun. Ena de milion dimoun. Mo oule gagn enn bon plas dan Haram le zour de vandredi, kan mo finn al Jouma, omwin 10 er 15, mo bizin fini prezan dan Masjid al Haram. Atansion, kouma nou finn dir, si 10 er aster ou trouv bay serviet dan so lebra, li va dir li anmemtan taler kan ou sorti, ou pran mousalla, parski si ou pou gagn Jouma lor sime. Ou pou trouv lalimier. Ki lalimier? Kan ou pe vini mem de lwin, ou fini trouv laport. Lalimier rouz, no entry. Okenn dimoun pa pou gagn drwa rantre. Si lalimier ver, vedir andan ankor ena plas. Ou kapav kontign rantre. Ou kapav kontign rantre. Me enn fwa ki lalimier la inn vinn rouz, ou pou dir li, mo'nn ramas mo ti kaz, li pa pou konpran kreol. Donk, ou pou res andeor masjid. Se bann prekosion ki mo fini pran le zour de vandredi, pa atann apre tap laport. Degaze, bengn mo isi, mo ena bengn. Kifer nou bizin fer koumsa? Kifer nou bizin, eski mo pa'nn fini mazinn bann sitiasion ki pou arive avan? Dan sa 10 zour la, sef, dan sa 8 zour la, parski le 8, mo pou al Mina, parmi bann aksion ki mwa mo pe krwar mo lib, sa ki mo fer se, anmemtan ki mo pe marse, kan mo pe al swalat, oubien apre Isha kan mo pe retourne, rod enn kwafer pre ek mo lotel. Rod enn kwafer pre avek mo lotel. Pou bizin ena, ser frer. Li pou dan enn ti koulwar, li pou tom dan enn kwin, li rod enn kwafer pre ek mo lotel. Fini spot li. Twa kwafer, ok. Mo'nn kone kot to ete. Kifer? Parski le 10 Zulhijja, kan mo fini Arafat lavey, landime, laswar mo finn res Muzdalifa, landime mo bat Jamarat, mo ena fer, mo ena pou rod enn kwafer. Mo al rod enn kwafer laba, mo lotel laba. Non, ser frer. E dayer, nou, kan nou pou pran li demin, inshallah, nou pou trouve kifer nou pe dir rod enn kwafer pre avek nou lotel, pou ki kouma nou fini tay seve, ki nou fer? Nou rant dan lotel, nou pran enn bin. Nou rant dan lotel, nou pran enn bin. Donk, dan sa bann zour la, mo pou ena bann travay ki pou ed mwa pou mo Hajj. Mo fini rod enn kwafer pre avek mo lotel. Answit, bann pwin, ser frer, ki nou dir bien, nou fer, nou pas lor la. Nou pas lor la parski se bann pwin ki nou les nou anbete. Dan sa bann zour la mem, vedir apre Oumra ziska Hajj, ou pou trouv organizater, atansion, pena nanye kont okenn organizater, dayer pa tro konn zot mem. Ou pou trouv ena organizater vini, bon, kisannla pou al Jeddah la? Reflesi bien. Pou al Jeddah, ki pou al fer? Pou al get masjid lor lamer? Me sa lerwa ki'nn aranze sa. Non, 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 nou pou al Corniche, nou pou al fer shopping. Ser frer, ser, 99.9 lartik ki ena dan Larabi sort Lasinn. 99.9 lartik. Mem sa ki Arab mete la, li sort Lasinn. Ki nou bizin fer alor? Oubien, li'nn sort Hajj, li'nn amenn sa pou mwa. Wi, made in China selman. Dimann bann dimoun ki'nn ale. Kifer, ser frer, se enn de bann fason ki, ofet, enn dimoun minimem, o strik minimem, kan li pou al Jeddah, de swalat li pou bizin rate dan Makka. Sa est égal à enn swalat dan Makka, Se 100 000, se 200 000 li aksepte, les al dan ler, zis pou li al fer enn letour Jeddah. Ser frer ser, mo aksepte mo'nn al fer Hajj, zame mo'nn al Jeddah. Me selman mo kone mo sink swalat kot sa mo'nn gagne, dan Haram Makka. Parski kan mo terminn sink, se 500 000. Ou fer 100 namaz dan masjid ki ena lor lamer, pa vo nanye. Ou pou trouv zedo ki ena dan Jeddah, pena nanye ek mo Hajj. Me kan tandi profite avek Masjid al-Haram, se bann pwin ki mwa, antan enn selwi ki pe al fer Hajj, ki mo bizin profite o maximum. Sa se bann rapel pou sa bann zour ki, letan mo terminn mo Umrah, ziska ki ariv lezour ki mo pou al fer Hajj. Dernie pwin kom rapel, se ou pou trouv ena dimoun vini, kisannla pou al mont Jabal Nour. Ser frer ser, li kler ki Iqra, premie revelasion finn desann lor Jabal Nour, dan lakav Hira. Me hadith la pa terminn la. Hadith ki explik nou Jabal Nour pa terminn la. Fer nou kone osi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lezour ki li finn desann lor Jabal Nour, apre avwar ki li finn gagn sa sink revelasion la, ziska li kit dounia, zame li'nn remonte. Zame li'nn al dan Jabal Nour. Pourtan, li'nn vinn fer Umrah kat fwa. Pourtan, li finn fer Hajj. Pourtan, li finn konkerir Makka. Li ti kapav dir, "Atann, mo re al kot revelasion ti desann." Li pa'nn re ale. Mwa ki kouma mo kapav vinn pli konpran sa din la. Dan sa bann zour la, ou trouv ka la, kouma dir ka la, la, 50 an, 60 an, pou al mont Jabal Nour. Dan Moris, laboutik li pe ale la. Laba, li pou al mont Jabal Nour. Kan li retourne, li pena vire, letan li fer Hajj ki ariv li, douler. Me kifer mo bizin met ou koumsa? Mo pou responsab devan Allah. Parski mo finn amenn bann aksion ki pa ti ena okenn lien avek mo din, avek mo Hajj. Kan nou pe dir avek mo din, wi, premie revelasion, me selman donn li linportans dan din, ser frer ser, a okenn moman li pa vini. Mo monte, mo desann, mo monte, li pran mwa 45 minit. Answit, mo tom malad, mo pran mo responsabilite devan Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah. Ser frer ser, demin, le 8 Zulhijja. Kouma mo pou kone? Mo organizater pou fini dir mwa. Demin, le 8 Zulhijja. Aswar, mo pe dormi kot sa? Dan lotel. Gramatin, mo leve, mo al fer Fajar. Mo al fer Fajar. Mo sot Salatul Fajr, mo sot namaz Fajar, mo retourn lotel, mo pran enn bin. Nou aret la mem. Ki li swa dan Umrah, kan nou ti pe dir enn bin, a okenn moman nou pa fer referans a rousal. Non, enn bin se enn bin. Pena okenn rousal spesial pou enn dimoun fer kan li rant, pou li rant dan leta ihram. Pou li rant dan leta ihram. Mo pran mo bin, zordi le 8 Zulhijja, kot to pe ale? Azordi mo Hajj koumanse. Koz avek momem. Sa ti kas ki mo'nn koumans ramase 5 an, 6 an, 10 an de sela la, azordi ki li vinn an valer, ser frer. Azordi mo zefor ki mo finn fer, li vinn an valer. Be kot to pe ale? Kot mo pe ale? Get bann latant la. Sa se andan latant. Kouma li pou ete? Bann latant Mina, kouma zot pou ete, ser frer, ser? Get semin. La li vid la, hein? Get semin kouma li ete, enn vi aerienn. Tou latant pou koumsa, hein? Lor semin, vedir get ziska lor ki pwin kot mo bis pou vinn kit mwa, pou mo desann, mo rant dan mo latant. Ou pa pou gagn traka kot mo latant trouve, sofer la, par la, li pou pran ou dan bis, li kone kot sa latant ete. E sa, se bann dimoun dan semin dan Mina. Vedir get kouma mo pou ete. Mwa, lapersonn ki pe ale, inshallah, mo pou dan sa sitiasion la. Pou ena va-et-vient lor semin. Pa perdi mo bann reper lor mo latant. Premie pwin, ser frer, ser, premie pwin ki nou koumanse pou Zulhijja, witiem Zulhijja, mwa lapersonn ki pe al fer Hajj, se mo fini pran sa bin la, mo met mo linz ihram. Ki mo'nn mete? Mo linz ihram. Kouma mo fini met mo linz ihram, mo dir laparol, "Labbayk Allahumma hajjan." Ser frer, ser, se enn parol, ofet, kan mo pe dir li, mo pe mazinn faver Allah. O Allah, mo prezan pou enn Hajj. Dan sa miliar dimoun ki ena la, dan sa milion selwi ki ena iman lor later la, o Allah, to'nn swazir mwa pou prezan la, o Allah. Labbayk Allahumma hajjan, mo prezan, o Allah, pou enn Hajj. Lemoman ki mo dir sa parol la, mo rant dan leta ihram. Mo rant dan leta ihram. Kouma nou rant dan leta ihram, parey kouma nou site, bann aksion ki mo pa gagn drwa fer, li revinn an aplikasion. Ou kone, mo pa pe al Hajj pou mwa, mwa. Mwa, alhamdulillah, mo'nn deza al Hajj. Mo pe al Hajj pou mo nana. Mo pe al Hajj pou mo dada. Mo pe al Hajj pou mo mama, pou mo papa, ki'nn fini mor, ki'nn fini intekal. Letan mo dir, "Labbayk Allahumma hajjan", mo prezan, o Allah, pou fer enn Hajj, mo dir, "An", an, an vedir pou, an, mo sit nom sa dimoun la. Sipa li apel Muhammad, mo nana ti apel Ayoub, mo nani ti apel, letan mo ariv sa moman la, mo fini pran mo bin, mo met mo linz, "Labbayk Allahumma hajjan an Ayoub." O Allah, mo prezan pou fer enn Hajj pou kisannla? Pou Ayoub. Mo fer mo bann rit normal. Tou aksion ki mo fer, al lor so kont, kredi lor mo kont. Al lor so kont, debit lor mo kont. Mem aksion. Li gagne, mwa osi mo gagne. Li gagne e mwa osi mo gagne. Donk, pou enn dimoun, me kondision se fode li fini fer Hajj pou li avan, mo pe al fer Hajj pou enn dimoun dan mo fami, kouma nou finn dir, sipa mama, papa, nana, nani, dada, dadi. Kouma mo dir, "Labbayk Allahumma hajjan", mo dir, "An", ki vedir pou, mo sit nom dimoun la. Lefe ki mo sit so nom, se tou. Se tou. Mo kontign mo bann rit Hajj normal. Laksion ki vinn avek mwa, ser frer, ser, mwa lapersonn, lafiy, ladam ki finn rant dan leta ihram apre avwar ki mo finn fini kone ki linz mo pou mete pou Hajj, mo finn pran mo bin dan lotel, e la kan nou pe dir mo finn pran mo bin, pa kouma sot fadi al lasaldebin pe atann mwa la, mo'nn fini prepar mwa, mwa. Non, kot mwa, mo kone dan lasam ena enn kalou, inpe so, mo pou les li fini pran so bin avan. Mwa pou deranze, mo pou atann. Donk, mo fini prepar mwa dan sa fason la. Kan li'nn fini, mo pou les enn deziem. Apre, mo pran mo bin, madam la osi parey, mo met mo ihram, "Labbayk Allahumma hajjan." Mo finn rant dan leta ihram, mo koumans mo talbiya, "Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak." Mo koumans li azordi, mo terminn li, se kan? Le 10 Zulhijja, Bismillah, Allahu Akbar. Avan mo lans premie ros, se la ki mo talbiya termine. Nou dir bien, se la ki mo talbiya termine. Donk, tank mo trouv mwa pankor avoy premie ros lor Jamarat, ki bizin ena dan mo labous? Talbiya. Talbiya. E mazinn, bann hadith ki nou site, montre nou valer sa fraz la. Montre nou valer sa bann fraz la. Ser frer, ser, mo pe atann dan lotel, mo ihram lor mwa, pe atann kan bis vini, sa se travay bann ki finn pran nou responsabilite. Bis inn vini. Nou pou ena nou ti sak avek nou. Nou pou ena nou ti sak avek nou, vedir ki bann kitsoz ki mo pou pran, mo bizin pran provizion pou 2 zour. Mo bizin pran provizion pou 2 zour. Bann kitsoz ki pou manze, e la nou fer, nou dir bien, rod bann fri, et cetera, dapre lor enn dimoun, oubien mem dan Mina, li pou gagn bann kitsoz ankor. An pasan, nou dir pou enn dimoun ki kontan, nou dir bien, ki abitie pou bizin dite, ki li fini rod enn boulwar elektrik. Mem dan Mina, parol Allah, li pou gagne. Mem dan Mina, li pou gagn pou pleg so boulwar pou li met so delo so. Li fini pran so sak avek li, parski kan li pe kit lotel, kan li pou retourn lotel la? Dan 2 zour. Le 8, mo pe kit lotel. Le 9, mo pou dan Arafat. Le 10 ki mo pou retourn lotel. Donk, mo pe pran provizion pou 2 zour. Pa bizin pran gro, gro sak, non. 2 zour la, ou gete, inshallah, li pou pas dan ibada. E nou pa pou gagn tan, inn amenn sa, pa'nn amenn sa. Mo pe sorti, donk si mo kone dan 2 zour pou ena de lanwit pou mo fer la, andeor lotel. Mo fini prepar mwa la, mwa. Mo pe ale. Bis inn vini. Mo rant dan bis, talbiya parey. Kot to pou amenn mwa? Mina, kot nou ti trouve la, dan latant. Pa bizin, kot, be latant Morisien, kot sa inn gagne? Sa pa pou mwa sa. Sa ki avek mwa, se bis la pou bizin aret mwa kot mo latant, mo desann, mo rantre, parski mwa, mo pa pe konsantre lor bay la kot sa inn amenn mwa, mwa, mo pe konsantre lor mo Hajj. Mo Hajj. Mo pe konsantre lor mo Hajj, mo rant dan latant, me la, nou aret enn moman, kan nou pe dir latant, ser frer, ser, pwin ki vinn avek nou. Mo latant Mina. Li vid la. Si mo get li, mo pou trouv ena aircon tou. Alhamdulillah, li bon. Me selman mo fini prepar mwa. Atansion, plas ki mo gagne dan latant, aircon la, se kouma nou dir, bann aircon santral sa. Plas ki li rann ler la, mo al gagn plas pou dormi la mem. Si mo kone sa pou afekte mwa, mo fini pran mo prekosion. Mo fini get lao, an, ler pou sorti la, non, mwa pou kapav, sa pou afekte mwa, mo dormi dan enn kwin. Deziem pwin, kot ena aircon, kone anba li pou ena so take. An mem tan avek li pou ena so take lalimier. Ki nou pe rod dir par sa? Si demin mo'nn gagn plas anba take, atann ki pou ena dimoun pou vini pou alim lalimier la. Pa dir, pa deranz mwa, be kifer mo'nn pran plas anba take? Kouma mo pran plas, mo fini gete. Non, take lao mwa. Mo pa kontan kikenn vinn deranz mwa. Mo al rod enn kwin. Dan latant mem, mo fini rod enn kwin. Koumsa, demin, kan kikenn pe vini pou bizin alim take lalimier, tegn aircon, bes aircon, ditou li pa pou deranz mwa. Answit, ser frer, ser, kan nou get Mina, sa foto la finn pran lor enn montagn. Anfas avek nou ki ena enn lot montagn. Kifer? Kifer nou pe presiz sa pwin la? Pou ki depi aster la mem, mwa ki pe ale, mo'nn konpran ki ofet Mina li dan enn vale. Ki apel enn vale? Enn vale se enn plas ki de kote ena montagn. An dot mo, si de kote ena montagn, pou ena enn sel sorti laba, enn sel sorti isi, se tou. Nou pou trouv ki Mina, li trouv dan enn vale. De la, ser frer, pran li koumsa aster. Sa se lavil de Makka. Akote avek li, nou dir bien, parski frontier, kelke par ki esanz zot. Akote avek li, nou gagn Mina. Akote avek Mina, nou gagn Muzdalifa. Akote avek Muzdalifa, nou gagn Arafat. Tou enn apre lot la. Me selman, de kote avek zot ki ena montagn. Wi, ena bann ti sime. Ena bann ti sime ki sorti. Me selman main, swa ou al drwat, ou al ver Arafat, swa ou al drwat, ou al ver Makka. De kote ena montagn. Kifer nou pe presiz li? Parski li vinn enn fasilite demin pou mwa. Letan mo debout koumsa, mo get anfas avek mwa. Mo lor, deryer mwa ena Makka. Vedir mo kone dan mo latet li koumsa. Ena Mina. Si mo sot Mina, mo gagn Muzdalifa. Mo sot Muzdalifa, mo gagn Arafat. Ou dan enn lot fason, mo dibout, deryer mwa ena Makka. Kouma mo kone deryer mwa ena Makka? Mo get lao, mo pou trouv ena bann gro, gro pankart. Inn ekrir, "Mina starts here." Mo kone Mina koumans la. Li kouler zonn. Non, li kouler ble. "Mina starts here." Mo kontigne mo ale, mo, se enn bon bout la. De kilomet. Ziska mo trouv "Mina ends here." Enn distans pran depi sa kwin la ziska lot kwin, mo trouv anplas ekrir kouler grena, "Muzdalifa starts here." Vedir kot Mina fini, Muzdalifa koumans anplas. Mo kontigne ale, mo trouv mark "Muzdalifa ends here", pli devan ki pou ekrir, "Arafat starts here." E sa li ankadre. Vedir mo pou kapav kone par la, eski mo dan Mina, wi, non? Wi, ser frer. Montagn de kote, ena bann plak ki dir mwa li starts here, ena bann plak ki dir mwa li ends here. Lot koumans laba, Muzdalifa koumans laba, e Arafat osi. Answit, bann pwin ki nou fer resortir, ser frer, ser, se get sa. Ki pwin ki avek nou, ser frer, ser, se Letan nou get sa, se twalet. Ah, eski twalet ou montre? Wi. Kifer nou pe bizin montre sa? Komie ena? Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set, wit, nef. Dernie la, touletan li pou Eropeen. Dernie la, touletan li pou Eropeen. Answit, lasaldebin kote? Twalet la, anplas lao, ena so dous. Kit Amani lakaz aster. Mo'nn fini prepar mwa, mwa. Li pou koumsa. Se mo had sa, mo difikilte sa, mo pou aksepte li, inshallah. Wi, ser frer. Wi, ser ser. Mo'nn fini prepar mwa pou sa. Mo had sa, mo difikilte sa. Mo inpe Amani, me mo pou kraz mo nafs. Mo pou aksepte li, mo pou tini. Kifer? Parski mo oule fer enn Hajj. Get twalet kouma ete. Answit, lot kote, se pou madam. Lot kote, se pou madam. Ki pwin ki vinn avek nou kan nou get twalet koumsa, ser frer, ser, se sa, se twalet. Get dan nou drwat. Latant. Ki twalet zot servi la? Isi lamem. Get dan nou gos. Latant. Ki twalet zot finn servi? Isi lamem. Get isi, latant. Ki twalet zot servi? Isi lamem. Ki nou konpran lor? Zis bann ki dan mo latant ki pou servi sa twalet la, la? Zis bann ki dan mo latant, ena omwin 10 latant ki ena ladan, nou met li 10, 10 dimoun ki pou servi sa twalet la. Kifer nou pe bizin presiz tou sa pwin la? Parski pou ena trwa lanwit ki mo pou fer dan Mina. Mwa, mo enn dimoun, mo kone, gramatin kan mo leve, kan mo al twalet, mo tarde. Be mo lev dernie ler. Parski, non, ser frer, nou pa pe dir sa kom enn aksion pou riye, hein. Me selman se bann prekosion ki, ofet, mwa, lapersonn ki pe al fer Hajj, mo pa met mwa, mo pa expoz mwa avek bann sitiasion difisil. Non, mo fini pran mo prekosion. Mo fer enn ti zefor, mo fini lev boner. Mo fer enn ti zefor, mo fini lev boner, parski mo kone, be, taler kouma zot tou pou koumans leve pou Fajr 4 er, 4 er edmi, pou ena enn rush kot twalet la. Non, mo pran enn ti prekosion, mwa. Dan sa fason la, mo fini prepar mwa. Mem pou enn madam, malgre ki lot kote laba li pou bare bien, me selman li reste par lakoz li bare, ou panse ou tousel pou gagn twalet la pou servi. Ou panse ou tousel pou gagn twalet la pou servi. Me non, me non, a okenn moman li pa koumsa. A okenn moman li pa koumsa. Seki sa bann madam ki ansam inn vinn fer Hajj, dan latant ar mwa, dan latant dan drwat, dan gos, devan ek alaryer, zot tou pou vinn servi sa twalet la. Zot tou pou vinn servi sa twalet la. Donk, mwa, lapersonn, ladam, lafi, mo'nn fini pran mo prekosion. Mo'nn fini pran mo prekosion, vedir lor ler, oubien sikolozikman, pa laba kouma, ayo, mwa pa kapav al twalet. Be kot ou pou ale? Non. Pa apre ki mo koumans ena bann reaksion parey. Mwa non, inshallah, mo'nn fini prepar mwa. Kouma li pou ete, inshallah, mo pou fer fas avek li. Sa, sete latant de Mina, ser frer, ser. Nou kontigne par nou dir, mwa, lapersonn ki pe al fer Hajj, ki bann aksion ki vinn avek mwa, seki le 8 Zulhijja. Le 8 Zulhijja, Fajr kot sa mo'nn fer? Dan Mina. Dan Masjidil Haram. Dan Masjidil Haram. Se ant Fajr ziska Zohar ki bis pou pran mwa. Met li kanmem bis inn fer enn retar. An dot mo, mo pou rant dan latant Mina ler Zohar. Premie salat, premie namaz ki vinn obligatwar lor mwa, se Zohar. Mo ena pou fer Zohar laba, mo ena pou fer Asar, mo ena pou fer Magrib, ek mo ena pou fer Esha. Kat salat, kat namaz. Mo ena pou fer dan Mina pou mo terminn mo 8em Zulhijja. Sa kat salat la, kat namaz la, ser frer, ser, sa ki kat rakat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer li de. Ena pou dir, be kifer ou fer de? Enn, kouma nou finn dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer li de. Deziem, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer Hajj, ti ena bann abitan Makka ansam avek li. Bann inn swiv li, inn kontign fer de. Me selman si demin mo dan enn latant ki bann la fer kat, mo al diskit ar zot, dan vid. Dan vid, ser frer. Depi sipa komie tan li'nn aprann kat, pa aster la mo pou al diskit ar li. Donk, ki mo fer? Mwa, mo'nn konvinki lor de, mo net sorti, mo al fer mo de dan enn lot latant, san ki mo dir li, to kat pa bon, pa fer sa erer la. San ki mo dir li, to'nn fer kat rakat, pa bon, pa gagn drwa. Pa pran sa responsabilite la dan Mina. Mo dan Hajj, pa pran responsabilite enn mufti ki, kouma enn dimoun fer enn aksion, mo dir li, sa pa bon, sa pa gagn drwa. Get mo Hajj. Get pou mwa. Mo'nn aprann de, mo'nn fer de, alhamdulillah. An dot mo, mo ena pou fer Zohar de rakat dan so ler, vedir dan ler Zohar. Answit, mo fer Asar de rakat dan so ler. Soley kouse, mo fer Magrib, trwa rakat dan soler. Kot mo ete la, mo dan Mina. Answit, mo fer Esha, de rakat dan soler. Dan soler. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam touletan finn fer, li an vwayaz, bann sounna ki zame li kite, de avan Fajar ek namaz witar. Donk, apre Esha, mo kapav fer witar. Letan mo get lasitiasion, mo trouv Zohar zis de rakat. E pourtan, nou lib la. Asar zis de rakat, pena sounnat nanye pou fer? Non, pena sounnat. Magrib trwa rakat, Esha de rakat, be mo pou lib alor. Kisannla ki'nn dir ou sa? Ou'nn vinn Hajj pou gagn letan lib? Se dan sa moman la ki mo mazinn Allah plis. Dan sa bann moman la. Se pa bann moman, sorry bann ser, li koumsa, "Assalamu alaikum, kot sa ou reste Moris?" Dan Mina ki to vinn pran lanket ar mwa kot mo reste. E sa se bann realite ki nou viv dan latant Mina. Li'nn ramas so ti kas pandan sipa komie tan pou li vinn dan Mina, li pran nouvel lezot. Li anvi konn mwa Moris aster. Kot sa ou reste? Oh, mwa si mo ena fami. Kot mo problem avek ou? Mo'nn vinn dan Mina, pa fer nanye, kanmem letan mo sorti, mo akote, ditou li pa'nn koz avek mwa. Mo pa'nn vinn la pou koz avek ou dan Mina, mwa. Kifer mo'nn vini? Pou mo fer konesans lezot? Mo'nn vinn pou mo fer mo Hajj. Mo'nn vinn pou mo fer mo Hajj, ser frer. Mo'nn vinn pou fer Hajj, ser ser. Donk, kouma mo fini gagn mo ti plas, pran li, kouma nou dir, kouma dir mo'nn fer tekaf. Sa ti plas la la, mo'nn vinn fer tekaf mwa. Mo Koran avek mwa, mo lir. Ariv ler swalat, ler namaz, mo gagn ti lipie angourdi, mo leve, mo sorti enn tigit, mo marse, mo re-rantre, mo relir, mo fer dua, mo kontign dan ibadat. Mo kontign dan ibadat. Me ou pa sorti ou, ki ou traka avek mwa? Kifer mo bizin sorti? Parski sa bann kas ki mo ti pe ramase la, se pou mo vinn asiz la. Mo kit li, mo ale? Sa kas ki mo'nn ramase la, ser frer, ser, se ki pou mo vinn dan Mina. Kan mo vini aster, mo leve, mo ale, mo al deor? Kifer? Kifer? Donk, mo fer sa kat swalat la, kat namaz la, Zohar dan soler de rakat, Asar dan soler de rakat, Magrib dan soler trwa rakat, Esha dan soler de rakat. Mo fini fer li, mo fer witar, mo dormi. Mo dormi. Landime matin, mo pou leve. Landime matin, se ki zour? Atansion. Atansion. Lavey mem, kouma Esha fini, kan mo pe al dormi, kan mo'nn fini fer witar, dormi avek sa lintansion la, kouma enn zanfan. Kan nou pe dir kouma enn zanfan, se, mazinn enn zanfan kan demin li ena pou al exkirsion. Avek kouma li al dormi la? Li al dormi avek enn sourir, demin exkirsion. Demin exkirsion. Li res, sa ankor pe zwe dan so latet, demin exkirsion. Mwa, de milion fwa sa res zwe dan mo latet. Demin Arafat. Demin Arafat. Sa res zwe dan mo latet. Kan mo pe al dormi dan Mina le 8, sa res zwe dan mo latet, demin Arafat. Demin Arafat. Enn kontantman, ser frer. Enn kontantman ki Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir mwa pou demin mo dan Arafat. Se pa par mo kas. Lakoz sa dan mo talbiya ki mo pe dir, "Wan ni'mata laka wal mulk." E tou bann faver Allah, se depi twa sa. Twa ki'nn akord mwa sa faver la. Mo dormi, gramatin mo leve. Kan mo leve gramatin, kouma nou finn dir, mo pe lev dan Mina. Mo pe lev dan Mina. Mo pou fer Fajar dan Mina. Me selman, kouma nou finn get lasitiasion konsernan twalet, et cetera, donk mo fini pran enn ti prekosion, mo lev boner, me la nou aret enn moman. Nou kone ki avan Fajar, ena sa ki nou apel dernie tier lanwit, ou dan sa ki nou dir an kreol, ler tahajjud. Nou pa pou ena fer tahajjud la. Non. Me selman dua. Dan Mina, dua aksepte, wi, non? Mo dan Mina, mo dan Hajj, mo dan dernie tier lanwit ki Allah subhanahu wa ta'ala desann lor sa lesel ki lao la. Ser frer, mo somey ena plis valer la? Eski mo somey kapav ena plis valer kan mo pou res dan Mina? E Allah subhanahu wa ta'ala lor sa lesel la, li pe demande kisannla demann mwa pou mo donn li. Kan sa pou revini ankor sa zour la? Eski mo kapav les mo somey anport mwa? Non, ser frer. Si ena pou leve depi 3 zer, mwa mo'nn fini prepar mwa sikolozikman, avek lintansion, o Allah, ed mwa dan Hajj la. Fer mwa vreman fer enn Hajj ki tous mwa, ki ena valer devan twa. Mwa lapersonn, mo'nn fini prepar mwa. Ki zour nou'nn arive, ser frer? Mo pe fer Esha le 8. Mo fini fer Esha, mo fer witar. Mo fini fer witar, mo al dormi. Sa ler la, mo trouv ena pou al sorti. Non, la fer enn tour Mina. Mo pa'nn vinn la pou fer exkirsion. Mo'nn vinn la pou dormi, gramatin mo leve 3 zer, 3 zer edmi, 4 er, mo fini al okip mwa, mo retourne, mo dan ler tahajjud, mo lev lame. Mo lev lame. Kouma nou finn dir, ki dua, ki nou pa bizin demann sa Rab la? E anmemtan, kone ki sa ki nou pe demann li, si li donn nou, sa pa pou diminn nanye dan sa ki li ena. Sa pa pou diminn nanye dan sa ki li ena. Demann li. Demann li. Nou kontigne, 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 ziska ariv ler Fajar, nou fer de rakat sunna ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zame ti pe kite, e mo fer Fajar. Kan mo fini fer Fajar, nou dir bien, apre Fajar ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou pou al Arafat. Kifer? Parski kan mo pe dormi dan Mina, ki ena, bann la pe fini al Arafat zot. Depi minwi, 1 er, 2 er, 3 er dimatin, zot pe fini al Arafat. Les zot, les zot. Parski ou rant Arafat boner, ninport ki ler, kone Arafat koumans apre zawal. Arafat, li koumans apre zawal. Vedir enn dimoun inn rantre depi Fajar, mo la. Me ki ena? Ki ena? Mo ti kapav dir depi 2 zour mo la, mwa. Mo dan Arafat, mo vinn boner. Me li pa avans nanye. Arafat, so ler koumans apre zawal. Donk, si bann la finn pran responsabilite pou zot al boner, ok. Mwa, lapersonn, kan mo kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir pou nou al Arafat, se apre zawal ki mo finn fer Fajar. Me selman kouma mo fini fer Fajar, ser frer, ser, mo asize. Mo asiz dan latant Mina, mo tousel. Wi, bann dimoun pou akote ar mwa. Mo fer mo leker travay. Mo dir momem, ki pli gran zour ki ena pandan enn an? Koz avek mwa aster. Parey kouma ki pli gran lanwit ki ena pandan enn an? Laylatul Qadr. Ki pli gran zour ki ena pandan enn an? Se le zour de Arafat. Kot mo ete, ser frer? Mo parmi bann dimoun ki Allah inn swazir zot pou al Arafat. Eski mo pe kone ki plas mo ete la? Viv sa bann moman la kom bann moman ki pa retourne. Ki pa retourne. Mo ena pou al Arafat, pli gran zour ki ena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-Hajju Arafa", Hajj se Arafat. Pou li montre nou valer le zour de Arafat. Answit, mo dir momem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ma min yawmin", pena okenn zour, pena okenn zour ki Allah subhanahu wa ta'ala li liber bann serviter, li liber so bann serviter depi dife lanfer ki zour Arafat. Li libere. Kouma li trouv bann dimoun dan Arafat, sa pa pou rant dan lanfer, sa pa pou rant dan lanfer, sa pa pou rant dan lanfer. Kouma dimoun la debout dan Arafat. Kot nou ete, ser frer, mo pe prepar mwa pou al dan sa plas la. Mo pe prepar mwa. Zis enn kestion de distans la. Zis enn kestion de distans pou mo ariv dan sa plas la. Ou dan lot hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, kan ariv zour Arafat, kan bann dimoun pe debout, pe fer dua, Allah subhanahu wa ta'ala, atansion, hadith la li kom swit, Allah subhanahu wa ta'ala apel bann anz avek tout fierte, li dir, "Get mo bann serviter, zot sifone, zot seve sifone, lapousier lor zot, fer zot gagn labonn nouvel, ki mo finn pardonn zot, mem si zot kantite pese, li kouma kantite disab ki ena." Allahu Akbar. Mem si kantite pese ki dimoun la finn fer, li kantite disab, me lefe ki to pe debout dan Arafat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fer li kone mo pe pardonn li sa dimoun la. Fer li kone mo pe pardonn li." Eski se enn zour normal ki mo pe ale, ser frer? Eski mo kas ki kapav amenn mwa pou gagn pardon Allah? Mo kas? Eski mo kas ki amenn mwa pou gagn pardon Allah, pou mo dibout dan enn zour parey? Non, Allah, se zis twa ki'nn swazir mwa la. Zis twa ki finn oule sa pou mwa. Se tou, ser frer, ser? Non. Hadith raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu. Se bann hadith, kot sa nou pe rapel nou, a sak fwa ki kouma ariv zour Arafat, mo pou rapros avek Arafat, mo rapel sa bann pwin la. Mo les li zwe andan mwa. Mo les sa leker la eklat li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Les li eklate aster. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apel Bilal radiyallahu anhu. Ki ler nou'nn arive? Nou'nn ariv zour Arafat, soley pre pou al kouse. Zour Arafat, soley pre pou al kouse. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apel Bilal radiyallahu anhu. Li dir, "O Bilal, dir bann la res trankil, mo ena pou koz avek zot. O Bilal, dir bann la res trankil, mo ena pou koz avek zot." Tou bann sahaba res trankil. Ti ena anviron 100 000 depase. Tou bann sahaba res trankil. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran laparol, ser frer, ser. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran laparol. Kan nou pe dir pran laparol, se dan sa plas ki nou pe prepar nou pou ale la la. Li dir, Jibril alayhi salam finn vinn ver mwa, vinn fer mwa salam. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn anvway li. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn anvway li. Answit, li dir, li finn dir mwa, fer zot kone. Fer zot kone, bann sahaba, ki pena personn parmi zot ki, le jour de Arafat, li prezan dan Arafat. Get de kondision la. Le jour de Arafat, e li prezan dan Arafat. Parski le jour de Arafat, kapav mo andeor Arafat. Mem mo dan Larabi, me kapav mo pe travay dan sipa ki plas. Non, mo dan Arafat. Jibril alayhi salam vini pou dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir zot, pena personn parmi zot ki prezan dan Arafat, le jour de Arafat, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li tou so pese. Tou, san exsepsion. De la ki nou al konpran kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn selwi ki inn al fer enn hajj ki finn et aksepte, li retourn lakaz kouma zour ki so mama finn donn li nesans. Get kot li vini la. Se zour Arafat ki ti so la, ser frer, ser. Hadith la pa terminn la. Hadith la pa terminn la. Enn personn net leve, li pran laparol. Sa personn la, se kisannla? Se Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Li dir, "Ya Rasulallah, ve sa zis pou nou sa? O Omar, to'nn pans mwa? To'nn pans mwa? Parski pou to pe demann eski pou nou, vedir to pe pans bann ki vinn apre." Li dir li, "Ya Rasulallah, eski sa parol ki to finn dir la, eski zis pou nou la, Jibril alayhi salam, li dir sa zis pou nou?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "O Omar, li pou ninport ki dimoun ki vinn dan Arafat, le zour de Arafat, ziska zour Qiyama." Ser frer, ser, eski nou pou ladan, inshallah, wi, non? Mwa ki pe ale. Ki mo pe bizin alor? Ki mo pe bizin? Ki faver Allah finn fer lor mwa? Ki mo prezan le zour de Arafat, dan Arafat. Se sa plas la ki mo pe ale, ser frer. Se sa plas la ki mo pe ale. Sa plas ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ninport kisannla ki debout ladan, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir sa, Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu get lesiel, dir, "O Allah, vreman to bon twa. Vreman to bon twa. Pou ki to pardonn enn dimoun tou sa dega ki li'nn fer pandan 40 an, 50 an. Lakoz li'nn debout dan Arafat, to pardonn li?" Wi, Allah pardonn li. Kisannla ki ena obzeksion? Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li. Be parey kouma mo pe oule gagn pardon Allah. Tou bann dimoun ti kontan pou gagn pardon Allah, ser frer, ser. Fer bien atansion lor la. Pa kouma enn dimoun vini dir sa, mo bizin gete si so hajj aksepte. Pa ou ki get sa. Pou li'nn debout dan Arafat, kisannla ki'nn swazir li? Se twa, o Allah. Se twa ki'nn swazir sa dimoun la. Se sa plas la ki mo pe ale, ser frer, ser. Laplas la, aster, nou get li kouma li ete. Sa se zour Arafat, dan Arafat. De kiksoz. Zour Arafat, dan Arafat. Get lafoul la kouma pou ete. Fini prepar mwa. Parski, ser frer, ser, tou dimoun ki'nn al fer hajj pou bizin zwenn dan sa plas la. Pa pou ena mo tousel. Pa pou ena mo tousel. Lafoul la, li pou koumsa. Sa li vinn enn tipe dan aswar. Pou ena ale vini parey. Kifer? Parski dan Arafat, li pou diferan avek Mina. Mina inn fer latant, wi, non? Wi, parski pou ena 3 zour, 4 zour pou reste. Me kanta Arafat, mo ena zis enn zour. Mo ena zis enn zour. Donk, pa pou ena latant, pa pou ena, tou pou an plin er. Tou pou an plin er. Se koumsa ki nou pou ete, ser frer. Nou pa pou ena pou mars boukou. Non, eksepte bann ki pou oule deplase, pou al sa ki nou pe trouve Namira, vedir kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti vinn, ti fer khoutba, me pa neseser nou oblize al laba, tou plas se Arafat, kouma limem li finn dir nou. Kouma limem li finn dir nou. Sa se kan zour Arafat, pou ena khoutba laba, pou ena khoutba laba, dan masjid, pou ena khoutba laba, rektifikasion, Jabal Rahma, se masjid la ki apel Namira. Se masjid la ki apel Namira, me sa ki avek nou, se get lafoul dimoun. Get lafoul dimoun. Sa se andan masjid. Andan masjid, Masjid Namira, enn sel masjid ki ena dan Arafat, zis de namaz nou fer laba, zis de namaz ki nou fer laba, answit, ferme. Bann dimoun ki nou pe trouve, lor kantite, ser frer, ser, kone li pou koumsamem, oubien plis ankor. Donk, pa les lafoul vinn enn fobi pou mwa, lafoul fatig mwa. Non, lafoul pa gagn drwa fatig ou. Parski kan mo debout, mo get mwa momem. Kan mo debout, mo get mwa momem, avek lapersonn ki pe akonpagn mwa. E Arafat, li gran, li bien gran, ser frer, ser. Get li, lakantite dimoun. Pa pou ena latant. Sa konsernan bann dimoun ki pou rod mont lor montagn, e sa se bann aksion, kouma nou dir, ant parantez, esey evit li. Esey evit li. Pa konsantre lor bann aksion parey. Pa konsantre lor bann aksion parey. Kifer? Parski letan Arafat, sak minit ki pe ale, se pe diminie. Li pe diminie, ser frer. Vedir mwa, o maximum, mo konsantre lor mo bann dua. O maximum, mo konsantre lor mo bann dua. Nou trouv ki pli gran aksion ki amene le zour de Arafat, se dua. Se dua. Konsantre lor dua. Konsantre lor dua. Sa se enn sapit, nou pou trouv li. Nou osi, alhamdulillah, inshallah, nou pou gagn li. Se andan. Ki nou pe rod dir par enn sapit, se enn plas ki dan Arafat, pa pou kapav pran dispozision latant kouma ena dan Mina, parski nou pou laba zis pou enn zour. Donk, bann-la pou vini pou zet enn latwal, enn latwal pou sertin dimoun. Get kouma li pou ete anviron, kouma li pou ete, se ki pou koup, li pou sinp li. Anba tou pou sinp, kifer? Parski dan Arafat, dan Arafat, lapersonn pa pou res laba boukou. Lapersonn pa pou res laba boukou, exsepte ki nou pou fer. Vedir, si mo'nn ariv laba zawal, si mo finn ariv laba zawal, mo pou bizin kite azan Maghrib. Mo pou bizin kite azan Maghrib. Ser frer, ser, la nou finn get Arafat, kouma li ete, vedir le zour de Hajj. Me nou diminie dimoun ladan. Nou diminie dimoun ladan, an dot mo, nou pran li lor enn 3D. Sa se, kouma nou finn dir, Jabal Rahma. Plas ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti vini, li fer khoutba, me get Arafat, get ki grander li ete. Get ki grander li ete. Li al ziska laba la, kot lorizon nou pe trouve la la. Tousala se Arafat la. Donk, li posib ki demin, latant Morisien net dan kwin laba. Pa bizin mo konsantre, mo bizin vinn la. Pena nanye ki dir mwa, mo oblize vinn lor sa kolinn la. Non. Li gran, li gran, ser frer. Get so semin ki larzer li ete. Kifer? Parski la, nou pe trouv li vid. Me ofet, kan ena dimoun ki ariv semin la, nou fini gagn lide la. An dot mo, lor ki mo prepar mwa, se kan finn ariv ler pou kit Arafat. Kouma mo rant dan bis, bis la pou demare? Mazinn sa lafoul dimoun ki ena pou traverse la. Parski mo kapav rant dan bis, bis la pran 2 zerdtan pou li demare. Zis pou demare sa, li pran 2 zerdtan. Mo fini prepar mwa pou sa. Mo fini prepar mwa pou sa. Pa dir bis la pe fer retar, semin la nou kapav trouv li gran. Isi nou pe trouv bis la fer U-turn tou. Sa lakoz li pa dan bann zour de Hajj. Me bann zour de Hajj se kouma nou finn trouve. Kouma nou finn trouve. Sa se an zeneral, ser frer, ser, se lor Arafat, kouma li ete, antan ki li vid. Antan ki li vid, me selman kouma nou finn dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone ki laplas konpletman net se Arafat, vedir lapersonn kot li debout, kot li debout, kont li parmi bann ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fier kan nou finn debout laba. Ki bann aksion ki vinn avek nou, ser frer, ser, ki bann aksion ki vinn avek nou, e sa, se ki pou amenn nou ver nou lafin pou azordi. Mwa, lapersonn, mo finn konn valer Arafat, mo fini prepar mwa. Mo pa les okenn aksion debalans mo leta. Ki nou pe rod dir par sa? Pa lakoz bis inn vini, mo rant dan leta koler. Oubien, non, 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 non. Mo kontign konsantre lor valer sa zour la. Bis inn rant an retar, bis inn perdi, pa'nn gagn latant Morisien. Latant Morisien pa atase avek Arafat. Demin, mo kapav al fer Hajj, pa trouv okenn Morisien, me inshallah, mo Hajj pou konte li. Kouma mo ariv Arafat, Parmi bann aksion ki mwa, selwi lapersonn ki pe ale, mo bizin kone, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, apre zawal. Apre zawal, lapersonn li donn enn iqama. Kan nou pe dir lapersonn la, vedir group la, enn iqama. Non, li donn enn adhan, sorry. Li donn enn adhan, li donn enn iqama. Li fer namaz Zohar. Li fer salat Zohar. Konbien rakat? Li fer de rakat. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Redebout an plas, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la, redonn iqama an plas. An plas. Ki nou'nn fer la? Nou'nn ris namaz Asar, nou'nn amenn li dan namaz Zohar. Nou dir bien, sa se prinsip Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn fer so Hajj kan li finn dir, "Khudhu anni manasikakum." Si mwa lapersonn, aster mo dir, "Non, mo bizin fer namaz dan so ler," mo fer, mo pran laresponsabilite. Pa aster, kouma nou finn dir, nou pou al diskit ar li, be to kone, pa so plas la. Pa so plas pou mwa ouver enn deba. Mwa, mo finn aprann, mo finn konvinki ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn enn adhan. Li finn fer enn iqama, li'nn debout, li'nn fer de rakat. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Li redebout donn iqama an plas. Vedir, li done, vedir, li donn Bilal radiyallahu anhu lord pou donn enn adhan. Li donn enn iqama, li fer de rakat. Ki de rakat? De rakat Zohar. Fer salam, redebout, donn enn iqama, fer de rakat, ki de rakat aster? De rakat Asar. Kouma mo fini fer Asar, mo ena pou al ziska kouser soley. Kouser soley, an dot mo, nou pe dir ziska ler Magrib. Ziska ler Magrib, pena okenn namaz pou fer ankor la. Pena okenn salat pou fer ankor la. Ki mo fer sa ler la? Se la ki lapersonn li konsantre dan doua. Se la, sa ler la sa. Se sa ler la ki lapersonn li konsantre dan doua. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki'nn kre nou. Kan li finn kre nou, li finn swazir nou pou pran nesans dan Moris. Li finn swazir nou, fason ki mo kapav pli exprim mwa, se an kreol. E sa Rab la konpran kreol. Allahumma, Allahumma, apart Allahumma, li pa pe konpran nanye la. Apart Allahumma, li pa pe konpran nanye. Me selman li'nn fini pran liv pou li fer doua dan Arafat. Ki ou pe fer? Ki ou pe fer? Allah subhanahu wa ta'ala, eski dan sa liv ki ena doua la, li konn ou problem, li, bay ki'nn tir sa liv la? Eski li kone ki ofet mo travay dan difikilte, kantite zefor? Eski li pe kone ki ofet kan mo pou lev lame, mo bizin dir, "Oh Allah, to kone kot mo travay inn arive azordi, oh Allah. Oh Allah, to kone ki kan mo rant dan travay, mo iman bese, oh Allah. Oh Allah, fer mwa gagn pli meyer travay." Dan liv la, li pou ena sa la, li? Li pou ena li an arab la? Kifer nou bizin rod bann kiksoz parey? Ou dan lot fason, imam sab, imam sab, fer, ou ena dimoun pou dir, "Amin, amin." Kifer? Se bann aksion ki kan ou pou al laba, ou pou trouve la. Bann aksion ki, inshallah, kan ou pou al laba, ou pou trouv imam vini, e sa, atansion, li rar ki mo fer li, me selman zis a tit dexanp. Kiksoz ki mo'nn temwagne, mo temwagnaz pa nanye dan sa din la. Me selman kan mo finn get sa aksion la, li sagrinan, ser frer. Enn dimoun, li debout alatet, li fer doua pou enn group ki deryer li, e li fer doua la kan li pe dir Allahumma, li dir inni. Li pe dimann zis pou li, olie inna, pou nou. Li pe dimann doua pou li, tou bann deryer ki dir, "Amin, amin, amin." Ki ou pe fer? Ki ou pe fer? Li pe fer doua zis pou li. Nou pe kapav trouv li riye, me selman li sagrinan, ser frer. A sa nivo la, nou les nou gagn anbete dan enn gran zour Arafat, a sa nivo la, me kot nou ete alor? Kot nou ete? Ser frer, ser, lev lame an kreol. Koz avek sa Rab la aster. Koz avek li. E kouma nou finn dir, a sak fwa nou repet li, parmi bann kiksoz ki nou pa les sape dan nou labous, se, "Oh Allah, lot Arafat, fer mwa revini." Si sa Rab la oule fer mwa revini, ICC pou anpes mwa? Si sa Rab la oule mo revini, mwa, sa pou kapav anpes mwa? Kisannla pou anpes mwa? Kisannla pou anpes mwa? Kisannla pa ti kontan tou le lane dan Arafat? Nou tou ti kontan, ser frer. Be si sa Rab la oule li, kisannla pou kapav anpes li? Eski mo pou demann li? Demann li, ser frer. Demann li avek sa konviksion la. Demann li avek sa konviksion la. Sa Rab la pou fer li realize. Donk, letan mo fini fer Asar, mo ena ziska kouser soley. Mo ena ziska kouser soley pou mo demann doua. Parmi bann zik ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mansione, e li dir, meyer zik, le jour de Arafat, vedir bann zik ki enn dimoun amene zour Arafat, e sa zour la, meyer parol ki li dir, se la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nou pe trouv li enn parol, ah wi, nou kone, tahlil sa, non? Trwaziem oubien nou aprann li katriem kalima. Me se meyer parol ki enn dimoun kapav dir dan sa meyer zour ki existe la. Se le zour de Arafat. E mwa, Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir mwa pou mo laba, amenn li, ser frer. Amenn li. Vedir mo ena pou lir sa. Mo ena pou fer bann dua, bann kiksoz ki mo bizin. Mo ena pou fer talbiya. La, si mo trouv ena kiksoz pou koze ankor? Mo ankor pe trouv ena kiksoz pou mo koze, pou mo pran nouvel. Ayo, kouma nou rant Arafat? Ki'nn arive? Mo ankor pe pran lanket. Mo ena tou sa bann azkar la pou mo lir. Mo ena tou sa bann kiksoz la pou demann pou mwa, pou mo lafami. Eski mo gagn pou konsantre dan bann lezot parol? Donk, ser frer, ser, parmi bann pwin ki avek nou, pou enn personn ki pe fer Hajj, pou nou termine pou azordi, se ki enn dimoun, ki li swa misie, madam, ki'nn al fer Hajj, kan li dan Arafat, li pa gagn drwa gard roza. Li pa gagn drwa gard roza. Wi, nou dir bien, ena roza ki garde dan Hajj, li enn lalwa apar, alhamdulillah, Morisien, an zeneral, zot pa tom ladan. Seki aksion nou sit li, se enn dimoun ki'nn al fer Hajj, li pena mwayin pou fer kourbani. Li pena mwayin pou fer kourbani. Allah subhanahu wa ta'ala, lalwa ki desann lor li, site dan soura 2, Souratul Baqara, se ki li gard 3 zour roza pandan ki li fer Hajj. Pandan ki li fer Hajj, li gard 3 zour roza, wa sab'atun idha raja'tum. E set roza, sorry. Set roza kan nou retourn lakaz. Tilka asharatun kamila. Sa se 10 roza. An dot mo, enn dimoun ki pe al fer Hajj, ki pa kapav gard, ki pena mwayin pou li fer kourbani, li ena pou gard 10 zour roza. Trwa ladan, kot sa li bizin gard li? Dan bann zour Hajj. Vedir le 8, le 10, le 11, le 12, le 13. Me li pa gard li le 9 zour Arafat, parski se enn zour ki bann ki pa dan Arafat ki pou gard roza, twa selwi ki dan Arafat, to pa gagn drwa gard roza. Donk, enn ti rapel lor sa ki nou finn fer pou azordi, ser frer, ser, se ki, an premie, kone pa pou ena bann zour lib. Depi mo finn fer Umra ziska ariv zour Hajj. Bann rapel ki nou finn site, konn valer sa 10 premie zour la, mo dan meyer plas. Konsantre lor bann bon aksion, kouma roza, kouma sadaqa. Bann bon aksion ki mo amene, se namaz zanaza. Aprann dua la. Aprann dua kan fer lor enn misie, lor enn madam. Ena zis so bann damir ki pou sanze, vedir swa lafin, swa nou pou dir hu pou enn misie, swa ha pou enn madam. Aprann dua namaz zanaza lor enn zanfan, lor enn zanfan. Li pa atase avek nou Hajj, me li pou fer nou gagn plis rekonpans. Answit, konsantre lor nou delo Zamzam. Fini rod enn ti gout, kouma bann zanfan amenn lekol, mwa mo ranpli li, mo pres bwar sa delo la o maximum. Evit bann moman perdi, vedir pou al Jabal Nour, pou al Jeddah, evit bwar tro boukou glase, lakoz mo lagorz. Answit, fini spot mo kwafer kote, fini konn mo ler mo pou al swalat, mo pou retourne, ler ki mo bizin pran bin, ek ler ki mo pou al Jumra, pou mo pa tom andeor masjid. Bann rapel ki nou finn fer, nou finn trouv Mina, nou finn konn Mina kouma ete so bann latant, pou ena aircon, pou ena take, plas ki mo pou dormi dan latant. Mo fini rod li enn plas kot mo pa pou deranz personn. Enn lot fason, se ki latant la pou ena enn rantre, enn sorti. Be si mo kouma mo rantre, mo dormi anplas la. Donk, atann, a sak fwa ki enn kikenn rantre, mo pou kone wi, non. Wi, parski latant la, li kol avek bann kolan, sa ki kole la la. Kouma lontan ti ena dan soulie la la, avek sa ki kol la. Vedir sak dimoun ki vini, li bizin, klik, li rekol li, li retire. Be si mo somey, kouma ou fer koumsa, li kase. Donk, atann mo somey pou kase. Donk, evit li, al andan. Evit li, al andan, pa rod bann plas kot mo pou donn difikilte kikenn, ou kikenn pou donn mwa difikilte, ki li swa pou enn misie, pou enn madam. Dan Mina, mo pou ena sink swalat, vedir Zohar, Asar, Magrib, Esha pou le 8, ek Fajar le 9. Le 9 se kwa? Se zour Arafa. Nou finn get Arafat kouma li pou ete. Fini prepar mwa pou ena lafoul. Me lafoul zame ti enn problem pou mwa. Parski mo personel, mwa mo personel dan lesans ki se mo Hajj ki konserne ant mwa ek Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Arafat ki mo ena pou fer, se Zohar, Asar. Nou moris li dan ler Zohar e mo konsantre dan dua ziska ariv ler Magrib e fodre pa a sak fwa mo bliye valer sa zour la. Pwin ki pou avek nou demin, inshallah, ser frer, ser, se kan mo pe kit Arafat, mo pe al kot sa, mo pe al Muzdalifa. Mo ena pou pas lanwit dan Muzdalifa. Answit, gramatin, kan mo leve dan Muzdalifa, mo pou leve le 10 Zulhijja, sa ki nou dir Yawmun Nahr, ou le zour de Bakrid, ki pou ena kat aksion ki atase avek mwa. Sa se le pwin de demin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.